Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua no. Hnub no kuv Xaiv Xeem Yaj zoo siab rov qab los ntsib nej dua ib zaug. Kuv Xaiv Xeem Yaj zoo siab yuav los tham ib sab lus hais txog ib khub nkauj nraug. Tus hluas nraug lub npe hu Kub, tus hluas nkauj lub npe hu Maiv Tooj. Nkawd tau muab nkawd txoj kev sib hlub cog tseg hais tias yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg. Ib khub nkauj nraug txoj kev sib hlub. Tus hluas nraug nyob rau lub zos txom txom nyem, khaub hlab tsis muaj niam thiab txiv thaum ntxov los lawm. Nws loj hlob tiav hluas nraug, yeej muaj hluas nkauj coob coob nyob rau lub zos ntawd, tab sis lawv tsis kam tham yuav nws li. Muaj ib hnub nws mus tham hluas nkauj rau lub zos txoj kev deb. Tus hluas nkauj nyob rau lub zos txoj kev deb thiaj nyiam raug nws. Tus hluas nkauj txiav txim ua ib siab los yuav tus hluas nraug ntawd lawm. Nkawd los txog, tus hluas nraug hais tias, kuv nyob lub tsev zoo li no xwb, ces khaub ncaws kuv hnav no tseem yog kuv mus qiv los hnav tuaj tham koj xwb. Tus hluas nraug tig fees rau ib sab, nws tau quaj quaj. Tus hluas nkauj mus ze ze, cev tes so tus hluas nraug cov kua muag thiab hais tias, tsis yog koj quaj kuv thiaj yuav koj, tsis yog koj txim txiaj kuv thiaj yuav koj, yog kuv yeej nyiam tus zoo li koj. Kuv twb los nrog koj nyob lawm, wb mam sib pab ua laj ua luam khwv hnub no mus. Muaj ib hnub cov tsev ntau ntau ntawd, muaj ib lub yeej yog koj lub, yuav yog koj li lawm os mog. Khub niam txiv ntsuag ntawd cia li ua lub neej zoo zoo mus nto ntsis lawm. Kuv Xaiv Xeem Yaj zoo siab sab lus tham txog ib khub nkauj nraug hais txog Kub thiab Maiv Tooj nkawd txoj kev sib hlub. Daim ib hais los tso tseg txij no xwb, muaj caij muaj nyoog peb mam sib ntsib nyob rau daim ob. Sawv daws nyob zoo.